Potsatira kusankhidwa kwa a Enoch Chihana ngati second vice president, ambiri tinatsatira bwino kuti amene anali running mate wa chipani cha United Transformation Movement, amene watu ndi a Dr Matthews Mtumbuka, anaonesa chidwi chozachita nawo ndithu mpikisano maka pa chisankho chimene chizachitike ku Rumphi Central. Chisankho chimenechi chikuyenera ndithu kuzachitika maka posatira ndithu kuti amene anali phungu wa nyumba ya malamulo kumeneku, amene asankhidwa pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025, amene watu ndi a Enoch Chihana a chipani cha AFORD. Nde potenga ndithu kuti anasankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika kukhala second vice president, ndeno anthu ambiri ndithu akuoneka kuti amba kubwera maka kuonesa chidwi kuti azachita nawo mpikisano pa chisankho chimene chizakonzedwe ndi bungwe la Malawi Electoral Commission, imene chotu ndikuti ni ma by elections. Ndipo posatira kuonesa chidwi kwa amenewa a Dr Matthews Mtumbuka, kwabweranso ena amene watu aonesanso chidwi ndithu chozapikisana nawo pa chisankho chimenecho. Amene watu ndi a Yagontha Munthali, amene ndithu ndi a chipani cha Democratic Progressive Party. Ndipo potengera ndi zotsatira za chisankho zimene zinachitika pa 16 September 2025, zimene tikunena zona kuti anapambana amene a Enoch Chihana, zotsatira zimenezo achiwiri wake ndikuti anali ndithu amenewa a Dr Matthews Mtumbuka, maka potenga ndithu kuti a Enoch Chihana anapeza ndithu mavoti okwana 6822. Pa namba 2 pamene ndithu pamabwera amene a Dr Matthews Mtumbuka, iwo ndithu amabwera ndi mavoti okwana 3450. Nde pa nthawi imeneyo panapikisanaso ndi anthu ena ndithu anali pa mpikisano umenewo, amenewo ndi a Lise Gondwe Nkosi, ndi amene ndithu anali mmodzi mwa anthu otenga nawo gawo pa chisankho chimenecho. Panalinso ena amenewo amadziwika kuti a Moi Walita Mkandawire, ndi amene ndithu anatenga nawo gawo pa chisankho chimenecho. Komano potengera ndi anthu amene anapikisana nthawi imeneyo, amenewa anthu awiri amene tikuti a Lise Gondwe Nkosi ndi a Walita Mkandawire, amenewa ndoti sanaonese chidwi choti adzapikisana nawo pa chisankho chimenecho, maka ndithu a bungwe la Malawi Electoral Commission akabwera ndithu kuzapanga declare kuti kumeneko kuli vacant, maka posatira ndithu kuti amene anasankhidwa kumeneko ngati phungu, amene tikuti ndi a Right Honorable Enoch Kanzingeni Chihana, iwo ndithu asankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko ngati second vice president. Ndipo posatira kusankhidwa kumeneko kwa amenewa a Right Honorable Enoch Kanzingeni Chihana, ambiri ndithu ayamikira maka mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party, amene tuni mtsogoleri wa dziko la Malawi, a APM, maka posatira ndithu kuti iwo ndithu akwaniritsa lonjezo limene analonjeza, maka potenga ndithu kuti mbuyomu, makatu pa nthawi imene anthu ankapanga kampeni, iwo ndithu anapanga alliance chipani chawo cha AFORD ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Ndipo nthawi imeneyo ankalonjeza kuti akadzapambana pa chisankho, ndekuti amene adzasankhidwa ndithu kukhala second vice president, maka potenga ndithu kuti amene ali vice president ndekuti ndi a Justice Dr Jane Ansah, amenenso ndithu anachokera ku chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party. Ndiye ngati electoral alliance, amene ndithu anali a AFORD, amene ndithu analonjezedwa udindo umenewu. Ndi posatira ndithu kuti chisankho chinachitika, anawina, ndi kuti no, a APM akwanitsa ndithu lonjezo limene analonjeza, zomwe ndi zosiyana maka ndi zimene zinachitika ndithu ku mgwirizano umene unachitika m'mbuyomu pa chisankho chimene chinali mu chaka cha 2020, unkadziwika kuti Tonse Alliance. Ambiri tikukhulupirira kuti tikutsata bwino kuti mgwirizano umene umasogozedwa ndi achipani cha Malawi Congress Party. Ndipo tengani nkhani zimene zinkabwera ku mgwirizano umenewo, ankanena zona kuti munthu ameneyo akuti achipani cha Malawi Congress Party ndi amene amasogola pa chisankho cha 2020. Then mu chisankho chimene chimakuchitika mu chaka cha 2025, amene amayenera ndithu kusasogola kupangana support ndikuti anali achipani chimenechi cha UTM mosogozedwa ndi a late Saulos Chilima. Komano atawina pa chisankho mu chaka cha 2020, zinaonesa ndithu kuti amenewo achipani cha Malawi Congress Party anayamba ndithu kusintha zochita, kuyamba kuyankhula ndithu zinthu zambiri. Ena kumayankhula kumeneko kuti if Malawi Congress Party wants to stay forever, akuyenera ndithu kuti apitirize kumapanga sacrifice. Mawu amene ndithu ena ake ku chipani chimenechi anayankhula ndithu. Ena ndithu amachita kunyoza amenewa a late Saulos Chilima pamaso pa mtsogoleri wa dziko amene anali ku nthawi imene, amene wakuti a Lazarus Chakwera, zomwe ndi zosemphana ndi zimene ankakamba kuti anthu amene anagwirizana kuti akuyenera kumalemekezana ngati ma electoral alliances. Ena azipani zina amene anasala ku mgwirizano umenewo, tinaonanso kuti zotsatira zake zinali zosalongosoka. Kumathero kwenikweni tinaona ndithu kuti amenewa a late Saulos Chilima ndi zimene ndithu zinaonekera anakumana nazo ndithu ku Chikangawa. Nkhani imene tikupita mbiri kutsata bwino mmene zinakhalira. Komano potengera ndi kusankhidwa kwa amenewa a Enoch Chihana, maka ndithu kukhala second vice president, enatu akumadzayankhula kunena kuti history has repeated itself, pa Chingerezi poto kumayankhula motero, maka potsatira ndithu kuti amenewa a Enoch Chihana, malemu bambo awo, ndekuti no mu zaka za ma 1994 kukafika ndithu 1996, kuchokanso mu 2003 kukafikanso mu 2004, iwo ndithu anakhalaponso udindo ngati umenewo wa second vice president. Komano nthawi imeneyo amene ankasogolera dziko analitu a Dr Bakili Muluzi. Mwindi ndemanga pa nkhani imene, pamene tikuona zoona kuti anthu ndithu ayamba kubwera ochulukira, maka ndithu kuti adzachite nawo mpikisano pa chisankho chimene chidzachitike kumeneko ndi ku Rumphi Central, posatira ndithu kuti amene anali phungu wa nyumba ya malamulo amene asankhidwa kumeneko, a Right Honorable Enoch Chihana, asankhidwa ndithu kukhala second vice president. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kutifotokozera comment section. Koma tikamapereka, tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwale kupanga like video imene komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndichongoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutipeza mosavuta.